Hurian itu hatta tahalas sedo persauran di bagasan sadarion ima pesta ari hana naik ni tuhata Yesus Kristus tu banua gijang nungasun be ulaonna ima patupahon haluaon dihita jolma manusia jalama naik ibana tu banua gijang laho paradehon inganan dihita akan naung porsea di guarna nabadiai atong tapuji ma tuhata marit de mahita. Hite-hite gor ni debata ama, dohot gor ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gor ni todi porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Songonod do di dohot Tuhani, bahenoku do sogot na mau nangirap dohot au, hudul di habang saki, songonaw na mau nangi jala hudul rap dohot damang di babang sanay. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na suhatu dosan, say pargogoy mahami, makaporsyay anakmu na sasaday, si Pangulo hami, na manaik tu surgo, asahu parrohahon hami rohabanua gijang, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hallelujah.
patik ni debata di pesta perninggotan di hananai ni Tuhan Yesus sadarion, imana tersurat di Markus sada ayat 15, songonon ma tersurat di si. Ninna do, nunga dapot tikina, nunga songgop harajau ni debata, bau bahamuma rohamuna, jala haporsiai hamuma barita nauli. Atong rap mangidogogo mahita lahu mangulahosa. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nau bartu patikmi. Amin. Kor punguan perempuan. Mari dimahita.
Hamuna akadongan na hinaholongan, di bagasan serep doot unduk ni roha, tatopoti maluhut na pangalasyota na hurang tujulo ni debata doot dongan jolma, martangyang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na sohatu dosan para si roha na sumurung, ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon ro tujulo ni habangsa habadiaon mi, manopoti jala mangangguk ko dosa nami, masayot-jot do warsahi hami homar hite-hite pikiran, dohot hata dohot pambainon nami na roay. Dang huaholongi hami ho siyan nasa roha nami dohot nasa siyan ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gugo nami, nang dongan nami, dang doso diri nami hubahen hami, dibaheni tamado rimasanmu, jalahumanmu hami, tuhamatean saliling nililing nai, alay namapurus mahami nuaing tuasi ni roham na godangi, mangido siyan nasa roha nami hasesaw ni dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon roha nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham si Pangulo hami, dohot ala ni guarmu na badiay, ale Tuhan saya si maroham di hami halak na dangolon. Tabigima hatabaga-baga taringot tuhasisan ni dusa. Songonod do hata ni Jehova, unang homabiar, au do siluluhon ho, nunga pola hujo guarum, au na punaho, hasangapon madidebata na digijang. Marid di mahita. Tabigima hata ni debata turpu diari parningotan di hana naik ni Tuhan Yesus sadarion imana tersurat di Pesalmen 68 ayat 21 sia taja hama marsikat sorin. Ali debata uju diuluhon ho bangsom uju mangalaka ho di bagasan halongonan. Udan lomoni roha di pangusehon ho ali debata jala di pergugui hodo perjabaranmu naheali. Martiting matuhani jadi torop situtu maaka boru-boru sibuan berita nauli.
molo mangulon hamu di kolang ni aka perduaan, marsinod dang dohamu songon habong ni darapati dilapisi dohot perak jala marsere na gorsing do hole nasida. Dolok ni debatado dolok basam, go asipus sudo dolok basami. Meribu-ribu do hureta ni debata di tonga-tonga nasida do Tuhan ni hirasinai do di bagasan habadiaun. Ido sahatna martua do na tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Kor punguan ama.
Mari demahita. Tidakon mahapor siyaw tay, songon na hinatidakon ni dong atas hapor siyaw di sadok portibion, rap mahita amadok. Au por sea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatudosan, nato mo palangit do tano. Au por sea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabe siya to di porbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus, na matatarpajal do iba na dihaw pinorsilang, na tuwat tu banuatoru dung ditanom, na mula mangolo diari patuluhon, na manay tu surgo, lauhudul tu siyamon ni debata Jehovah, amanay pargogo na sohatu dosani, disima ibana, pay mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolo dohot na mate. Au porsea dito di porbadia, jala adong sada huria na badia, huriha topan ni halak Kristen akan na badia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai na maddok, mulak mangolu sogod daging ni halak nang mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Sunggul-sunggul. Maaf kor, punguan na pasobulong.
Sunggul-sunggul Hari Anak Naik ni Tuhan Yesus, Kamis 26 Mei 2022. Sada pesta Hari Anak Naik ni Tuhan Yesus. Sadarion ima pesta Hari Anak Naik ni Tuhan Yesus. Topik gabes tindang ini Kristus tusandok portibion. Menjadi saksi Kristus sampai ke ujung bumi. Napa duahon PHD Lansia. Patu pohon huriata do PHD Lansia di hari Sabtu 28 Mei 2022 Nanaeng Ro masuk pukul 10.00 Wita di Gerejon. Asa Roma akal Lansia ni huriata mandohoti kulauni. Patuluhon sermon parhalado. Di patu pahuriata do sermon parhalado dung sipul parmingguan non. Asa parsidohot masude parhalado ni huriata mandohoti kulauni. Songoni ma sungguh-sungguh ni huriata tatanyakan ma aka ulau ni huriata bain sangap di goar ni debata. Amin. Maredehita sian buku ede nomor 447 ayat sada dot hudutna hut mahita papungupelean sada A dot sada B.
dameni debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mengaramoti akati-hati dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamo kadongan sahuria di namar pesta hita di pesta parningotan di hananaik ni Tuhata Yesus Kristus tu banua gijang. Tabuka ma berita nauli natar surat sian ulau ni akapostel biduna parjolo di ayat onom ro di ayat 10 sada. Ulau ni akapostel bidusada ayat onom tu 10 sada. Kisah para rasul pasal pertama ayat 6 sampai 11. Ujaho kami ma di hata Batak songonon ma di dok. Laos disukun akan apungui maibana akanin nama. Pajojongon mu masa darion ale Tuhan harajau ni di Israel. Alainin nama mandok nasida. Dang ro dihamui uboto taunna manang obasna. Nabi Nuhuni amai guru di huasona sabing. Alai jalo on munado hagogoon nito di porbadia na songgop tuhamu. Gabe sitidangik kumahamu di Jerusalem. Dohot di Sadok Judea, dohot di Samaria, sahat ro di ujung ni tanoon. Jadi dung didok songoni tarhicat maibana di patnototi nasida, dungi di holipi obuni maibana sian joloni mata nasida. Dina tinuluhut ton nasida do peibana nalahoi tugijang nunga jongjong dilabung nasida dua halak parulos na marilang linang akan nama dok oh hamu halak Galilea ahama saya jongjong hamu mameringi do pakijang anggo Jesusi natarhicat selabung buna tubanua kijangi Narodo ibana sugut songon nani idamuna ibana lahodopak banua gijangi ima sahat niturpuki mau letasukun nuaing hama kadongan ahama urgensina pola doi kon marminggu hita di pesta parningotan ni hananaik ni Tuhata Yesus Kristus. Ahama ipola di parmingguata sadarion di hari libur hari Kamison di gorahok kita di jauh hita asaro hita di somarpungu marminggu ahama hira-hira nanaing dapotta ahama hira-hira nanaing tarayahon atau lebih tajam lagi pertanyaan mengapa kenaikan Yesus Kristus itu penting kita rayakan pada hari ini. Apa urgensinya, apa pentingnya? Jangan lupa saudara-saudara, kalau kita merayakan Yesus Kristus naik ke surga, itu menandakan bahwasannya dia berasal dari surga. Yohanes 3 ayat 13. Yesus itu berasal dari surga. Dan dia harus kembali ke surga. Itu makanya harus kita rayakan. Artinya Yesus Tuhan kita itu sekarang berada di surga. Dan dia hidup kekal. Tidak pernah lagi mati. Dan dia berkuasa dengan penuh kemuliaan. Yang kita sembah, yang kita muliakan, kita punya Tuhan yang hidup. Kita punya Tuhan yang kekal, kita punya Tuhan yang berkuasa. Itu makanya kita merayakan pesta hari kenaikan pada hari ini.
Dan apalagi kira-kira urgensinya yang kedua? Ahama hira-hira napa dua ipola asarohita marminggu di bagasa sadarion. Di pesta Arihana Naikon. Kenaikan Yesus ke surga ialah bahwasannya Yesus telah kembali kepada kemuliaan. Unang lupa hamu kadongan nang pemanaik ibana tu banua gijang. Alai adong do hatani Tuhan Yesus tua kasisiana di Matius 28 ayat 20. Janji Yesus ketika dia naik ke surga kepada para murid-muridnya. Meskipun dia kembali ke surga, apa janjinya? Aku akan menyertai kamu sampai kepada akhir zaman. Itu janjinya. Yang ketiga, apa urgensinya? Para murid tidak lagi melihat Yesus. Betul. Itu makanya ketika Yesus naik ke surga di patno itu akasisian nama mana? Di bereng-bereng. Dungi Roma ka suruh-suruan perbanua gijang malaikat. Mengapa kau melihat lagi ke atas? Dia sudah naik ke surga. Kenaikan Yesus ke surga berarti murid-murid tidak lagi melihat dengan fisik. Sama seperti kita tidak melihat Yesus secara fisik. Yang ketiga, apa intinya? Kenaikan Yesus ke surga ialah peralihan masa, pergeseran masa dari yang melihat menjadi tidak melihat. Apa maksudnya itu secara teologi? Peralihan masa dari yang melihat menjadi tidak melihat. Buka dulu 2 Korintus 5 ayat 7. Bahasa Indonesia lebih takas didok. Siapa yang bawa Alkitab bahasa Indonesia tolong baca dengan sekeras-kerasnya. 2 Korintus 5 ayat 7. 2 Korintus 5 ayat 7. Apa maksudnya peralihan masa yang melihat menjadi tidak melihat? Supaya kita tahu makna teologis daripada hari kenaikan ini. Silakan baca, saudara-saudara. Jangan malu-malu. Karena percaya meskipun dia tidak melihat. Itu sebabnya kita berkumpul di sini, kita melihat dengan iman bahwasannya Yesus hadir di sini. Itu dia. Itu sebabnya kita merayakan kenaikan Yesus ke surga. Peralihan kita yang tidak melihat, tetapi kita percaya kepada Tuhan. Iman kita adalah iman di mana kita yakin rodo Yesus inuaing di tonga-tonga ni parmingguanon. Rodo Yesus inuaing manang di dia hamu majo ibana di ganuk bagas munabe. Di sido ibana di dia hamu majo tuhatai. Rodo ibana merekamu. Dungi beralih mahita tu topik. Kalau topik dikatakan tadi menjadi saksi Kristus sampai ke ujung bumi. Gebesi tidak ini Kristus tu sadok portibion. Saksi. Apa itu saksi? Didok nakingan di ayat waluon. Gebesi tidak kumahamu. Kalian menjadi saksiku. Lau mahamu, sahat tu sadok portibion. Pertama, ini perintah ini kepada para murid supaya menjadi saksi. Apa itu saksi? Memberitakan apa yang mereka alami, apa yang mereka lihat, apa yang mereka rasakan. Pengalaman mereka selama ini bersama Yesus, itulah yang mereka beritakan kepada semua orang. Itulah saksi, menceritakan apa yang mereka alami, mereka rasakan, mereka terima dari Yesus. Jadi menjadi saksi itu bukan dibuat-buat, bukan berbohong-bohong, bukannya hoaks, bukan. Ada fakta. Para murid melihat bagaimana Yesus membuat mujizat. Para murid melihat bagaimana Yesus membangkitkan orang mati. Para murid melihat bagaimana Yesus bangkit dari kematian. Itulah yang mereka ceritakan ke seluruh bumi. Jadi saksi ialah pengalaman ketika para murid
memberitahukan apa yang selama ini mereka rasakan, mereka alami bersama-sama dengan Yesus. Sekarang saksi ini kembali kepada kita. Setelah para murid tuhita mak nuaing di konteks Sisonarion. Ketika jemaat HKBP disuruh menjadi saksi Kristus, bagaimana sekarang konsepnya? Saya ceritakan tadi, saya beritahukan tadi, saksi ialah memberitahukan pengalaman hidupnya bersama Yesus. Apa yang dia tahu, apa yang dia alami bersama Yesus, itulah yang dia ceritakan. Sekarang kalau kita melihat dan tinjau ulang dalam hidup kita, sudah berapa banyak pengalaman hidup saudara bersama Yesus. Dan itulah nanti kita ceritakan kepada semua orang. Adong rasa tonga-tongani hitaon, naung malum sian parsahiton. Dihilalai bana mak, malum au alani Yesus. Adong sakitaon, nahya malua sian parmaraan, yang pernah lepas dari mara bahaya, yang pernah terhindar dari kecelakaan. Mulia tema Tuhan. Out so diurupi au naking lau menyetir mungkin ra ngahona langgarau. Mulia tema Tuhan, di balua au sia paramaraan, sia kecelakaan jalan tol. Mulia tema Tuhan, mulia tema Tuhan. Ada kita yang menyaksikan perbuatan Tuhan ketika dalam pekerjaan karirnya sukses. Aisyah met do modalon berwira swastawan met alai nuaing ngagudang be aka modal ngaboy be pajongjong ruko. Pengalaman hidupnya nama ngarato sian bona pacogit tu Makassaron. Roau tu Makassar hol modal ijazah do. Bagariada ijazah SMP, manang ijazah SMA. Adong modal tangyang ni dainangi. Jangan adong manang aha hubuan tu Makassaron. Adong na modal nekat kan itu kan. Sapela mangarato nekat mak. Artinya berjuang hidup di tanah pengaratoan. HP noai ngadong be jabu. Ngadong be kereta sepeda motor, ngadong be mobil. Saksikan itu adalah perbuatan Tuhan. Itu berkat Tuhan, itu karunia Tuhan. Jangan lupakan itu. Apa yang saudara terima, apa yang saudara rasakan, apa yang saudara pengalaman saudara bersama Yesus, ima modal dihita, laho gabe saksi tuaka naso porsia do petu Yesus, tu sadok portibion. Jadi jangan lupakan berkat Tuhan, jangan pernah lupakan berkat Tuhan. Apa yang tadi saya beritakan, sembuh dari penyakit, lepas dari mara bahaya, sukses di pekerjaan, sukses di pengaratoan. Ingat itu dan ceritakan kepada semua orang. Penekanannya ialah Yesus itu maha baik. Yesus itulah juru selamat. Mungkin di antara kita ada yang menolak, ngapain menjadi saksi? Untuk apa menceritakan itu kepada orang-orang? Nanti saya disangka sok-sok kudus, sok-sok rohani, bebadia-badiahon. Manang adong rahasia kita nama dok, dang malau makatai. Manang adong rahasia kita nama dok, mabiar. Ada mungkin dari kita yang mengatakan takut ditolak. Hamu akadongan di dok nakingan di ayat lui. Hagogon dito di porbadia. Kepada setiap orang yang mau bersaksi, Roh Kudus akan turun ke atasnya, ke dalam diri saya, ke dalam diri kita. Roh Kudus itulah yang akan mengajarkan kita untuk bersaksi, menceritakan itu, menceritakan pengalaman hidupmu bersama Tuhan. Itu sebabnya orang Kristen harus berpengaruh di tengah-tengah masyarakat.
orang Kristen dapat mempengaruhi masyarakat, walaupun masyarakat itu menolak iman Kristen. Di Romsada ayat 10, Romsada ayat 10, Injil adalah kekuatan Allah, ia menyelamatkan setiap orang yang percaya. Injil kekuatan Allah yang menyelamatkan semua orang percaya. Semua orang yang percaya kepada Yesus Kristus diubahkan dan diselamatkan. Tuhita karena porosia di debata, kita sudah diselamatkan dan kita sudah diubahkan. Diubah dalam artian nunga sakabona behita rabdot Kristus. Kita sudah bersama Kristus. Untuk itu, manusia yang telah diubahkan mampu mengubah masyarakat. Yakinlah Bapak Ibu semua, orang Kristen mampu mengubah masyarakat. Jadi kalau ada kita yang mendengar ada yang korupsi, ada yang begini berita kemalingan, ada yang berita kejahatan, kita seolah-olah geram, tangan kita gatal begini-begini. Apakah hanya itu tindakan orang Kristen? Apakah kita hanya geleng-geleng kepala melihat berita itu? Dunia ini semakin korup. Apakah hanya prihatin yang bisa timbul dari diri kita? Tidak mampukah kita mengubah masyarakat ini? Orang Kristen dimampukan untuk mengubah masyarakat. Itu saksi. Sekarang terjunlah ke tengah-tengah masyarakat, Jemaat AKP Tamarunang. Terjun, beritakan karya keselamatan Tuhan. Kenali siapa yang engkau mau berikan kesaksian tentang Kristus. Yang bekerja di pemerintahan, terjunlah di tengah-tengah pemerintahan. Patadahon ma Kristus, mari hitea ka pangulaonmu. Kenalkan Kristus di mana Anda bekerja. Kita mampu mengubah masyarakat. Karena apa? Karena Kristus telah mengubah kita, maka kita mampu untuk mengubah yang tidak benar menjadi benar. Itu sebabnya orang Kristen dikatakan menjadi garam. Garam itu untuk mempengaruhi. Kalau garam sudah hambar dibuang, sotung dibolokok kita. Karena tidak ada lagi rasa asin. Tidak bisa lagi kita mempengaruhi masyarakat menjadi yang baik, memberikan kasih, menjadi terang. Kalau ada kegelapan di tengah-tengah pekerjaan, terangi dia dengan sinar Kristus. Kita dimampukan Bapak Ibu, saudara-saudara, apalagi anak muda. Ketika kaulah muda sekarang mengikuti tren zaman, tren berbicara, tren bergaya, tren berdandan, tren gaya hidup, tempat jalan-jalan, tempat hiburan, berbelanja. Sekarang, apakah anak muda Kristen terpengaruh dengan tren negatif? Dengan cara berpakaian, dengan cara berbicara, dengan gaya hidup, dan mampu be pemuda-pemudi HKBP Tamarunang mempertahatok kaporsion natu debata, dan mampu be hamu mempertahatok imanmu tu Tuhan Yesus Kristus. Ikon dohot mahita tu tren naso haseyai, naso tikosi, ikoni nama, berarti saudara garamnya sudah hambar dan layak untuk dibuang. Tapi kalau pemuda-pemudi Kristen HKBP Tamarunang dot akar remaja, tetap dia, iya ada tren, tetapi tetap sesuai dengan firman Tuhan, nilai-nilai kesopanan, tidak jauh daripada nilai-nilai kekristenan, tetap mempertahankan iman kepada Yesus. Nang pegok aka begal aledang parsidohot hita disi tatang nyakon asa berubah masyarakat.
supaya khotbah ini saudara-saudara mendarat, tidak hanya konsep, tapi dia kena dengan kehidupan kita. Oleh karena itu mari menjadi saksi harus tetap dia taat apapun resikonya. Para murid meskipun dia sampai mati tetap dia mempertahankan iman. Itu sebabnya saksi martir, marturia, mati karena mempertahankan iman. Sapala nong gabe sisani Kristus sita, sapala nang gabe hati dang ini Kristus sita, siti dang ini Kristus, menjadi saksi Kristus seumur hidup sampai mati. Apapun resiko, meskipun masyarakat menolak, itu tadi saya katakan, meskipun berbeda dengan kepercayaan tetap menjadi saksi Kristus. Yakin maha kadongan, songgop to di porbadia tu hita, disonggop itu di porbadia tu au, tuhamu ruas sakai peta marunang, molo-olo hita gabe siti dang. Itu sebabnya mengapa ada pertanyaan begitu di televisi, mengapa kejahatan semakin berkembang? Karena orang baik takut berbicara, kan begitu. Mengapa kejahatan semakin berkembang? Karena orang baik takut berbicara. Kenapa takut berbicara? Ini pula orang Kristen mampu mengubah masyarakat. Amin. Artai Mahita. Mulia tema dihwali Tuhan. Naung pasahat ton hatam tuhami asa di pesta rihana naik ni Kristus Tuhan nami tuban wagijang hami akan naporseya diho nang pedak kuida hami ho marite pardidaan nami secara fisik alai marhite haporseo nami widahami doho Tuhan naung rap mian di tonga-tonga ni parmingguan nami di Arianon ramoti pargugui ruas di huriam hakai peta marunang gabe sitidangi babuahon pengalaman ni hidupna rapokko naung malum sian parasahiton malua sian parmaraan sukses di parkerejoan sukses di pangaratoan kurajumi hami alani basa-basam sabing do Tuhan alani asini roham doi nadi jalo ruas di huriami ido nanaing bohal ni ruas di huriam laho makatidak kon guarmu dia ka ulaun nami dim tonga-tonga ni masyarakat tonga-tonga ni negara do portibion pos rohanami Tuhan todim do mengajari akar ros di huriam gabe sitidangi dia ka pangulaonna di pakatayon di panguluan Tuhan rodo nuai kami ros di huriam membuat akka pikiran nami naguk akka parukilon naguk akka masalah naguk akka tantangan ni permuluan di tonga-tonga ni parumah tanggaon tonga-tonga ni akka parkerejoan homa Tuhan na mengurupi akka ros di huriami kutangyo kawai manang ros di hurian di bagasan hagilon ni pamatang Agusta Kristin baru sianipar dohot amanami MU Hutagalung pamalum manasida hutangnya ko kami nang akasikola minggu remaja na posubulung ama ina sahat tua kenalan sia
ruas dihuriam hopeho kami matu tangan muna badiai asahoma Tuhan mangaramoti saluhutna ruas dihuriam namar minggu di gereja dohot di online dohos sude akka keluarga ruas dihuriam na di luar Makasaron di luar Maros pasu-pasu nang saluhutna Tuhan jalo matangyang nami marite Yesus Kristus ay martangyang amin. Meredita sian buku eda nomor 10 ayat sada 2 tudutna umay tapa pengupilian paduahon. Thank you.
nungasun be ulaunmu Tuhan, patupahon haluaun tu portibion, nama naik doho tu Banua Gijang, di tona hokodo tu hami, asalaho hami memeritahon berita nauli, asa rarat harajaunmu satu ujung ni portibion, dibaheni pargogoi mahami, asa tarparange hokami hata nauli nahu jalohami, di bagasan sadarion. Marhite-hite to dim na badiai ajari mahami mangatusi dohot makanguluhon hata dohot lomoni roham di tonga-tonga ni huriam berbadiai mahami di bagasan hasitongan asa tung tarpau bahami rohanami jala tarpatu rehami ngulu doho pangalahonami padungo mahami ganup ari makaringkacon nasa ulau nadenggan paboa nama sihol jala malungun hami Tuhan ngoluan nasora suda na pinaradem diaka na porsea di guarmu. Tatangnya kon mapeliata tu debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silon leho na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupa saat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa hupara siya kami pilihanon, pati bulhon harajaonmu, di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalamu tada hami godang ni seleon lehon mi tu hami, asalam girgir hami mandok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, amin.
Ale Tuhan Yesus Kristus naung manaik tu banua gijang nahudul di siamuni debata hasangapon dohot hamuliaon madiho rodi saleleng nilelengna namarasi roha dohami nuaing ala naung monakko jala dipabakit debataho gabe raja di atas ni saluhut halongangan do sude dalanmu ai dipa tutoru hodirim tutoru ni saluhut alai gabe tumiboho sian sasude jala maruli goar asalopit saluhut ulu nitot laho marsobba tuho jala ganu pamangan marhato potton hodo Tuhan mauliate marohanami tuho ala naung diukap ho dalan tu banua gijang gabe situani malipo na mangodiho kami tu debata say pasu-pasu mahuriam na maringanan dope di hasianganon pai mamarpungu hami tu labungmu say pasaut mabagabagam tua kasuruanmu lehon tu nasida sahala dohot hagugon sian banua gijang asa marmulia guarmu di portibion saya jari ma akka partohonan di huriam asa hobar tulomoni roham akka aturan pamicangon dohot panugunuguon na niaturhon nasida di huriam saya gonggomi jala paretai mahuriam di tanoon asalam rarat jala monang huriami leho kapistaran sen banua gijang tua kaiduk nami tua kapadita guru dohot tua kasitua asalam maraturan huriam di tanoon saya pajongjong harajaonmu di bagasan rohanami asa marhiras di roha hami mangoloi dohot mangihu toko pahot marohanami tuho asa huhatidako kami mangolu manang mate pehami hodo Tuhan nami say paian ma hatam dohot dame di huriam asa huingot hami idada hasianganon inganan nami alai di banua gijang di labung mido say ramoti ma namangonggomi hami dohot raja dohot suruan napi nabiakitna lehot tunacida hapistaran saya banua gijang dohot uduk niroha asa dohot nasida mangoloi paretam pasu-pasu masaluhut parpungan di halak Kristen sayho mamandongani nasida juppa marpungu di gereja di parsikolaan nang pe di bagas nabe saya lam lokangi sian hami dosa doho sude napasorat tok kami di hasianganon asala malungu kami paimahon harorom mangalap hami tulabung ni amai amen ale amanami na di banua gijang say pinorbadia maguarmu say roma harajaonmu say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya sima rohana marnidaho didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya ni pasaor honma damena tutodim Horas, salam sehat madihita.